Nakong ya hona jwale ke tlo hlalosa leele lena le tsejwang haholo lena le reng monna ke nku halle. Ke tlo hlalosa leele la teng kajeno hore na ho bolelwa eng. Ho bapiswa monna le nku hobane nku mokgwa yona ha se phoofolo e llang. Le ha ekaba ya bona hore kajeno lena nna ke tlilo bolawa, ke hlasetswe, ke fasitswe maoto le matsoho, ho tlo nkuwa bophelo ba ka. Le ha ekaba ya hlabuwa, nku ha e lle. So ho bapiswa motho wa monna hore motho wa monna ha ile hantle ho tloha tshimolohong ke moetapele, ke motheo wa lelapa, ke hlooho ya lelapa. Mme le lena le hlalosa fela hore monna ha tobana le bothata kapo le tsietsi, ha ke a lla, o feisana le bothata bona bo a tobaneng le bona, o feisana le maemo ana a tobaneng le ona pele a ka etsang a ka lla pontsheng ya batho. Mme setse ha le tswela pele le hlalosa hore monna ha sa phethile mosebetsi wa hae wa ho itisa ka pela lelapa la hae, ka pela mosadi wa hae, ka pela family ya hae, ha ho bolele hore monna ha lle kapa ha tshwanela ho lla. Monna wa lla, empa o llela, o lokela ke ho llela ka sakeng. A ska lla ka pela bana ba hae, a ska lla ka pela mosadi wa hae, a ska lla ka pela batho. Empa qetellong monna wa lla kapa monna o lokela ke ho lla. Empa jwale ka lebaka la hobane monna ke motheo, monna ke moetapele, monna ke hlooho, le lena ne le hlalosa fela hore monna o lokela ho shebana le, o feisana le maemo. E ka rutile, e ka re ha utlwa bohloko empa ntsa utlwile bohloko, empa neng o llela kae ka spiring. So se hlaloswa ke se hlaloswang ka leele lena le reng monna ke nku halle. Hobane ha bone ka mantswe a mang monna halla, o lokela ho llela sakeng le banna ba bang. Ke se hlalosang ka leele lena baratuwa ba ka.